Tervist kõikidele vaatajatele, siin Team DKD ja täna on see eriline päev, kui ma teen 100,000 koini see pakki, koini, 100,000 koini see pakki avamist, nii et see on mu viimane pakkide avamine siin kanalil, nii et just selles vifas kaks pakki on siin järel või noh, kaks pakkin kohalikselt peale, nii et 100,000 päris suur raha, siin on 24 itemid, kõik on mängijad, kõik on goldid, kõik on reerid, nii et ei ole siin midagi, kui võtame selle pakki lahti ja jääme parimat lootma. Pakk avaneb. Palliki. Di Maria, Manchester United oma. Di Maria, kus sa oled. Ja siin ta on. Siin see on Angel Di Maria, Manchester Unitedi versioon siis. Kindlasti väga suurepärane saak, kuna siit vist sai täitsa kasumisse. Ja läheme siis selle teise pakki juurde. Esimene pakk oli päris hea juba Di Maria, Manchester Unitedi versioon. See peaks päris tulus vend olema praegu. Aga teine pakk. Kas teine pakk tuleb veel parem äkki? Või tuleb halvem? Seda näeme kohe. Tuleb keerab. Ja... Valdkord, vaa. Täitsa perses. Oi, pää. Ander Herrera. Selle võib täitsa müüki panna. See Navaga võib müüki panna. Sanchez. No ei tea, nagu suht. See on ikka päris halb pakk, ütleme nii. Aga lähme võtame paar 7,5 kaas pakkiga lahti. Et see on ikkagi viimane back opening FIFAs, nii et võtame mingi 3,7,5 kaas pakkiga lahti. See on siis esimene pakk ja siit tuleb ikka crappi tuleb siit. Siit tuleb mingi free backe kaks tükki, nüüd kes sest ma olegi näinud, et kaks free World Cup backi tuleb. Aga no ei midagi, lähme võtame selle järgmisega ka lahti siis. Yoshida, see on nii Maya Yoshida. Nii et võtame lahti ja... Boom! Graziano Pelle. Ei soovi teda. Aitäh nägemist. Kõik sellime selle ära ja... Võtame siis viimase pakiga lahti ja... Ongi kõik selleks aastaks, selleks FIFAst. Nii et sellest Ultimate tiimi poolest just ja viimane pakk Mournier, okei. Noe. Igatahes. Siin oli Team DKD. Kui te see video meeldis, pange like ära, nii et selleks korraks siis nägemist ja näeme juba järgmine kord. Tšau!